حقق انتصار اما صعيب ياسر قدام معناها دفاع متماسك نادي حمام الأنف. Oui, c'était une équipe très compacte, Hammam Lens. On a eu du mal parce qu'on n'a pas trouvé la faille. والحمد لله, en deuxième mi-temps, on a réussi à être sérieux. On a trouvé la faille, الحمد لله, on va continuer comme ça et الحمد لله. تويك اليوم معناها اليوم المباراة هذه يظل أول مباراة رسمية، معناها بتشوفوا ديما نادر الغندري في التشكيلة ولا؟ إن شاء الله, je vais continuer à travailler à l'entraînement avec كل جيم, ce ne serait pas ma première et la dernière titularisation. Et je vais essayer à donner le meilleur de moi-même pour l'Afrique, إن شاء الله. نادر، شفناك اليوم في خطة pivot، معناها في الأصل أنت تلعب يظل لي régisseur هكا ولا؟ نلعب pivot، نلعب régisseur، نلعب défenseur central، نجم نلعب où l'équipe en a besoin. Mais اصلي في ال milieu terrain، في الوسط. وناهي ال poste تلقى فيها روحك معناها اكثر راحه؟ Pivot ولا milieu défensif قدام ال défense. Bonne chance. عايش.